Azul, azul fell-awen, tikkelt nniḍen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ diɣ ass-agi-ni ɣer-wen. Akka la tettwalim, ass-agi-ni xedmeɣ-d, c'est des mini pizza s la façon nniḍen, xedmeɣ-tent-id yakan, mais tigi-ni s la recette nniḍen teshel maḍi maḍi, teẓram di ṛebɛ n ssaɛa ad tent-id-teswejdem, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim Ma ulac uɣilif kan, abonnez ar la page-inu. Ma ulac uɣilif win iwalan les vidéos-yagi-ni. Voilà, voilà. Gini, i la pâte ihi, acu ḥwaǧeɣ? Ḥwaǧeɣ 500 grammes la margarine, ad teqqar la margarine, 500 grammes la farine, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lemleḥ, ad s-rnuɣ taɣenǧawt n lɛali n lexmira n temtunt. Voilà, ad teččareḍ-tt bien. Voilà, nekk dagi rniɣ-as-id parce que ur tt-id-ččureɣ ara liqal. Acu ara s-rnuɣ dagini? Ad s-rnuɣ taɣenǧawt n sskeṛ. Ad nmilanji akk akkagi wigi. Dagi acu ḥwaǧeɣ dagi? Ad as-d-rnuɣ tura s wacu ara t-milanjiɣ, mačči s waman. Dagini ad sxedmeɣ ayefki tiède. Voilà. Voilà, deg ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ diɣ acḥal. Tebɛet-iyi-d kan ad twalim amek ara d-iffeɣ. Ad teffeɣ la pâte tettmanṭaḍ cwiya. Voilà, ad tt-jemɛeɣ akken i wen-qqareɣ toujours, lfarina tettkellix. Voilà, ad tt-id-serseɣ. Voilà, dagini serseɣ-t-id akkagini. Acu ḥwaǧeɣ tura dagini? Ṭṭfeɣ-d 60 grammes, taɣenǧawt yeččuren bien n la margarine, taɣenǧawt ad teččar bien. Voilà, yani wezneɣ-tt-id, parce que llan wid i yi-d-iqqaren xedmeɣ s lmizan, ufiɣ-t 60 grammes. Voilà, hata, ad s-giɣ, wayet amek i d-teffeɣ la pâte, voilà. D ttewḥid, d ttewḥid. Voilà, lfarina akken i wen-qqareɣ. Ur kent-ttkellix ara, lfarina, xas tleqqaqet, chaque fois akkagi d-qqareɣ. Anfet-as, ǧǧet-tt ad ters, bac kan ad teẓrem amek tella swaswa. Ay axir ad wen-tettmanṭaḍ ciṭuḥ, wala teqqar. Parce que mi ara teqqar, ur d-itteffeɣ ara wayen tebɣam. Simmal am les gâteaux, ma tesɣerm la pâte n les gâteaux, ur d-itteffeɣ ara wayen ixemmen. Bon, kina ad tt-ǧǧeɣ akka ciṭuḥ. Hata, ad tt-ǧǧeɣ. Hata, walit arma tettuɣalem ɣur-s, walit amek tettuɣal. Hata. Et voilà, ihi ad tt-kkseɣ de côté, ad d-yali. Entre-temps, ad d-heggiɣ ayen ara sxedmeɣ sufella am la farce. Voilà, dagini ṭṭfeɣ tibṣelt, gezmeɣ-tt akk d tamecṭuḥt. Walit amek xedmeɣ i la pâte-nni, rriɣ takasrunt, sayezgeɣ-tt d aman, serseɣ-tt sufella, mi d-uzgagen ciṭ waman-nni, sexsiɣ-as, serseɣ-tt sufella. Voilà, entre-temps, akkagini, xemsa, asmi, un quart d'heure yelhan, ad yi-d-ali, ad nexdem ccɣel-nneɣ. Lṭubuc akk ara yi-d-tefk la farce-agi. Voilà, dagi ad ǧǧeɣ tibṣelt-agi ad teqlu bien. Et voilà, dagini ad s-rnuɣ, nekkini, win yesɛan la viande hachée, ad s-yexdem la viande hachée. Nekkini dagini d le blanc de poulet, zdiɣ-t, rriɣ-t d'ailleurs s congélateur, ur d-yefsi ara mliḥ. Mais ad ceɛleɣ kan akka deg-s s leɛqel. Ad d-yefsi, hata, xedmeɣ-t akka. Voilà. Voilà, ad d-ifetti. Acu ara s-xedmeɣ dagi? Ad s-xedmeɣ, c'est juste, ad s-xedmeɣ kan ciṭuḥ n lemleḥ. Ur s-xeddmeɣ les épices, ur s-xeddmeɣ acemmek. D'accord? Ad t-ǧǧeɣ ad yeww bien. Et voilà, dagini yewwa. Acu ara s-xedmeɣ tura dagi? Ad ṭṭfeɣ taɣenǧawt yelhan n ṭumaṭic, ṭumaṭic akka. Waḥed, snat, atah yiwet, d snat tɣenǧawin n waman. Kan akken ṭumaṭic-nni. Voilà, akkagi ur neḥwaǧ ara ad nexdem la sauce tomate, neɣ hata. Walit amek i d-teffeɣ, yack-itt. Voilà, walit amek i d-teffeɣ. Dagini tzemrem ad tɛewḍem s le thon, s le thon tomate. Twalam yesɛu ya la sauce akkenni, walit amek i d-ixdem. Voilà. Voilà, dagi ad d-uɣaleɣ alamma d la pâte-nni. Hata, walit amek i d-tuli. Walit amek i d-yuli. Ha-t-a. Dagi tura, je préfère ad tt-id-serseɣ. Ha-t-a. Twalam? A yemma. Rẓeɣ akk ddunit. Voilà. Ha-t-a. Walit. Ad ddmeɣ aplaṭu. Aplaṭu i wen-ihwan ddmet-t-id. Voilà, dagini ad tent-xedmeɣ akk. Ad tent-xedmeɣ d tiqrasin timecṭaḥ. Dagini xedmet-ten kunwi akken i wen-ihwa. Nekkini ad tent-xedmeɣ akk akkagi d timecṭaḥ. Voilà. Voilà, walit tura dagini. Dagi acu sɛiɣ, ad ṭṭfeɣ tabellart. Ha-tt-a. C'est juste que ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit akk akkagi bac akken ur yi-d-tettenṭaḍ ara. Tabellart i d-ufiɣ yesɛa lqaɛ yelhan. Ur ttaḍsat ara. Voilà, walit. Ha-t-a. D tagi i d-ufiɣ, d tagi i d-ufiɣ d la solution. Ha-t-a, bonne idée, oui. Ha-t-a, voilà. Walit. Ha, parce que nkemmel akka ciṭ s ifassen-nneɣ. Teẓram tteffɣent-d d ttewḥid. Voilà, sɛiɣ le fromage-agi-ni. Walit-t-id, voilà, wagi yetɛedda maḍi maḍi. Ha-t-a. Walit amek ara s-xedmeɣ, ad t-ɣelqeɣ akka. Ad t-id-ɣelqeɣ akka. Ad s-t-rreɣ daxel. Ha-t-a. Walit amek ara s-xedmeɣ. Voilà, après ad s-tekkiɣ bien, ad s-ntekki bien akkagi. Akka, ha-t-a. Après ad yefsi wagi daxel. Ah, yettɣima d ttewḥid. Ḥemmleɣ iman-iw, ḥemmleɣ iman-iw, ḥemmleɣ aɛebbuḍ-iw. Voilà, ad d-rnuɣ yiwet. Voilà, ad tt-id-nɣelq akka, ha-t-a. Ansi amek ad tt-id-nɣelq akka. Bezzaf i tt-id-ɣelqeɣ tagini. Neɣ ad tt-id-lliɣ akka. Bac akken ad teṭṭef kan akken di tlemmast. Ha-t-a. Aha. Voilà, ad tt-id-kemmleɣ akk akka. Voilà, dagini ad ṭṭfeɣ le poulet-nni, ad s-qqareɣ, voilà, le poulet-nni i d-ssewweɣ akkenni. Ad s-xedmeɣ akk akkagi sufella. Voilà, ad s-xedmeɣ lqis. Voilà, voilà. Ttruḥeɣ kan akk yiwet yiwet. Voilà, dagini ṭṭfeɣ-d awraɣ-nni n tmellalt, xedmeɣ-as ciṭiṭuḥ uyefki. Lukan d lebɣi di tazwara ara s-t-id-xedmeɣ, mais maɛlic, maɛlic, maɛlic. Iruḥ-iyi deg uqerru, d'ailleurs qbel ad s-rreɣ lefromaj sufella. Ha-t-a, s-t-id-ɛawdeɣ akk akka. Maɛlic, ifut ara lxir. L'essentiel ur wwant ara. Ttuɣ, voilà. Voilà, dagini sɛiɣ, ad s-xedmeɣ zraraɛ. Ḥemmlen warraw-iw zraraɛ-agi. Voilà. Ssanuǧ. Wa yeqqar-as zraraɛ, wa yeqqar-as ssanuǧ, kif kif. Yeɛni tzemrem ad tremplasim s ǧelǧlan, s ḥebbet ḥlawa, kul yiwen ad s-ixdem ayen iḥemmel. Walit-d tura dagini, ad s-xedmeɣ lefromaj sufella. Voilà. Cwiṭ n lefromaj kan. Voilà, cwiṭ n lefromaj kan d-rrapiɣ, ad s-t-id-ḍewwreɣ akk akka. Ṣerref-it kan azemmur dinna yelli. Azemmur n aberkan. Voilà. Ad qedcen akk wat uxxam, ad ččen, ad qedcen. Et voilà, ad s-nexdem taɛeqqa uzemmur sufella. Yeɛni wagi c'est mon choix. Voilà, twalam-d d'ailleurs le temps deg-i ttqeɛɛadeɣ-t, nutenti kemmlent-d, cuffent-d yerkulli. Ihi directement ad tent-rreɣ ɣer lfur. Et voilà, walit amek i d-teffeɣ, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid, walit amek i d-teffeɣ la pâte-nni-ines, yeɛni d le vide daxel, tura ad wen-tt-id-kkseɣ, ad twalim. Voilà, ad s-geɣ kan akka, ad ddmeɣ yiwet si rrif, est-ce que tettwalim-d ar da? Voilà, ad s-geɣ kan s portable bac ad twalim. Voilà. Hata, yeɛni, mi tura i tt-id-kkseɣ akka. Voilà, cuffent-d. Oh là là, oh là là. Walit amek ḥerɣent. Voilà. Walit amek i d-tewwa. Ha-tent-ad. Walit, walit, walit amek vide daxel. Ad seyyeɣ kan akka, ad awen-d-xemmeɣ yiwet-agi. Et voilà, atan yiwet-nni i d-kkseɣ akkenni. Walit-tt-id. Walit-tt-id après amek i d-ixdem lefromaj-nni daxel. Waw, walit-tt. Walit, walit ar daxel-agi-ni. Ha. Walit ar daxel-agi-ni. Mazal-itt teḥma, ah. D top. Ma nniɣ-awen d ttawḥid, d ttawḥid, ha-t-a. Ihi, ssarameɣ yeɛǧeb-awen diɣ ihi wayagi-ni i wen-d-wwiɣ ass-agi-ni. Ha-t-aya. Ihi, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen s tussda.